Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика ертӳҫи пулас текен кандидатсем сасӑсене электронлӑ майпа пуҫтарма пултараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре, Пермь тата Челябинск облаҫӗсенче ӗҫлесе кайрӗ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсем республикӑри икӗ тухтӑр ҫак тивӗҫшӗн ордена тивӗҫнӗ. Ӗнерхи студентсем, паянхи вӗрентекенсем. Педагогика университетӗнче чи хастар выпускниксене чысларӗҫ. Ҫул пулсан пурнӑҫ та вӗресе тӑрать. Ял урамӗнчи пысӑках мар ҫулсене халӑх пуҫарӑвӗпе юсамалла пулсан, хуласемпе ялсене ҫыхӑнтараканнисене вара патшалӑх пулӑшмасӑр тытса тӑраймӑн. Вӗсем юхӑнса ҫитнине курса ҫынсем пуҫлӑхсене ҫӑхав ҫыраҫҫӗ, хӑйсен хуйхи-суйхи пирки массӑллӑ информаци хатӗрӗсене хыпарлаҫҫӗ. Наци телекуравне те ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен шӑнкӑравларӗҫ. Куславккана каякан ҫул юрӑхсӑра тухни ҫинчен республика ертӳҫине те пӗлтернӗ иккен. Олег Николаев лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсех тишкерчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Сӑмах Сӗнтӗрвӑррипе Куславккана ҫыхӑнтаракан ҫулӑн пӗр татӑкӗ пирки пырать. Юрӑхсӑра тухнӑскере чӑн та юсама пуҫланӑ иккен. Ҫӗртме уйӑхӗнче 10 ҫухрӑмран пӗрне йӗркене кӗртме пултарнӑ. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫ-пуҫ 3 ҫула тӑсӑлмалла. 2022-мӗш ҫулта кӑна туса пӗтерӗҫ ӑна. Вырӑнти халӑхӑн вара унччен шӑтӑк-путӑк тӑрӑх сиккелесе ҫӳреме тивӗ. Чӑн та, ҫул юсакансем ӗҫе хӑвӑртлатма хатӗр, енчен те укҫи-тенки пулсан. Кивӗ ҫула улӑштарса ҫӗнӗ икӗ слойлӑ асфальт сартӑмӑр. Кунта пулать 7 метр сарлакӑш ҫул и ҫур метр икӗ енӗпе сарлакӑш обочина пулаҫҫӗ. Значит, кӑҫал пӗр километр яхӑн турӑмӑр ӗнтӗ август ҫурринчен малалла тӑсӑпӑр. Техникӑна пӗтӗм каялла илсе килсе тата малалла тӑсӑпӑр кӑҫал. Нухрачӗ ҫӗршыв шайӗнчи хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килсе пырать. Кӑҫал малтан палӑртнӑ 35 миллион тенкӗ ҫумне тата 60 миллион хушма пултарнӑ. Ҫапла вара Воддорстрой пӗрлешӳ август уйӑхӗнче тата 2 ҫухрӑм юсама палӑртать. Анчах ку та ҫынсене тивӗҫтерме пултараймасть. Юлнӑ 7 ҫухрӑмне ҫийӗнчех ҫӗнетмесен вӑл пахалӑхсӑр кӑна мар, ҫул ҫӳрекенсемшӗн ытла та хӑрушӑ та пулса кайӗ. Ҫавна шута илсе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев транспортпа ҫул-йӗр министрне Владимир Осипова хушу парать. Юсав графикне кӗскетмеллех. Кӑҫал туса ҫитереймесен те ҫитес ҫул ку ӗҫе вӗҫлемеллех. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи ҫулсене тишкернӗ май тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та пӑхса тухма май килчӗ. Ун пирки те ҫынсем Олег Николаева интернетри тетелсем урлӑ пӗлтернӗ пулнӑ. Аслӑ ҫултан Аксарин еннелле каякансем те тахҫанах нуша кураҫҫӗ иккен. Кӳршӗ ялсем патне ҫитсе килме вуншар ҫухрӑм ҫавра ҫулпа ҫӳреме тивет. Ҫакнашкал пӑтӑрмахлӑ вырӑнсем, вӑрӑм ҫула кӗскетме май пур ҫинчех тавран каймалли нушаллӑ вырӑнсем республикӑра пурӗ те улттӑ кӑна-мӗн. Олег Николаев ҫак ҫулсене асфальт хурса йӗркене кӗртмелли проектсем хатӗрлеме каларӗ. Ҫав ӗҫе кӑҫалах пуҫлатпӑр эпир. Вара ҫак проектно-сметнӑй документацине тунӑ хыҫҫӑн килес ҫула палӑртса хурасшӑн ӗнтӗ. Хӑш участока хӑш ҫулта туса пӗтерсе пурнӑҫа кӗртессине. Паянхи кун тӗрлӗ енлӗ сывлӑх учрежденийӗсем пирӗн территори енӗпе аталанаҫ. Халӑх тӗрлӗ районсенчен ҫак территориальнӑй центрсене килсе сывлӑх пулӑшӑвӗ илмелле. Ҫавӑнпа та ҫак ҫулсене туни, паллах, ҫак территори сывлӑх центрӗсене халӑха пӗртак ҫитсе ҫак сывлӑх пулӑшӑвне хӑвӑртрах илме май парӗ. Асӑннӑ ҫулсене такӑрлатсан ҫынсене ҫӳреме те меллӗ пулмалла. Сӑлтав сиксе тухсан васкавлӑ пулӑшу е пушар машини те хӑвӑртрах ҫитӗччӗ. Сӗнтӗрвӑрри халӑхӗн пурнӑҫӗнче ҫывӑх вӑхӑтра ытти ырӑ улшӑнусем те пулмалла. Кун пирки Олег Николаев район ертӳлӗхӗпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Республикӑн ҫитес пилӗк ҫулхи аталану программинче Сӗнтӗрвӑррисем сӗннӗ проектсем те чылай. Ялсемпе район центрне хӑтлӑх кӗртмелли тата инвестици укҫи хывса ҫӗнӗ производствӑсем хута ямалли 35 пысӑк ӗҫ палӑртса хунӑ. Туризма аталантарни те района пысӑк усӑ кӳмелле. Чи малтан Атӑл ҫыранӗнче кимӗсемпе теплоходсем чарӑнмалли вырӑн тумалла. Сӗнтӗрвӑрринче ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ шкул та пулӗ. Ку вара пуласлӑх пуррине кӑтартакан чи лайӑх паллӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Регионти экономикӑна аталантарас тесен инвесторсене явӑҫтарма та майсем тупмалла. Республикӑри промышленность аталанӑвӗн фончӗ те ҫак тӗллевлӗ. Малашнехи ӗҫсен ҫул-йӗрне палӑртма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев электрорешени пӗрлешӳ ертӳҫипе Дмитрий Назаровпа тӗл пулчӗ. Здесь, конечно же, будет... Асӑннӑ пӗрлешӳ пӗчӗк вольтлӑ техника хатӗрӗсем туса кӑларать. Раҫҫейре вӗсем хӑйсен тупӑш калӑпӑшӗпе те, тавар пахалӑхӗпе те малти вырӑнсенче. Ҫитес вӑхӑтра инвестици проекчӗпе килӗшӳллӗн асӑннӑ пӗрлешӳ пирӗн регионта тӗплӗн ӗҫлес тӗллевлӗ. Хальлӗхе вӗсем Шупашкар тата Канаш хулисенче вырнаҫнӑ индустри паркӗсене пӑхса ҫаврӑннӑ. Ҫавӑн пекех производство хута яма меллӗ ҫӗр лаптӑкӗсем пӑхса хунӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлессе шаннине палӑртрӗ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республика ертӳҫи ялсене ҫӗршер пин тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Ача-пӑча лапамӗ, палӑк, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли вырӑн тата ытти те. Ҫак тӗрев ял-сала сӑн-сӑпатне улӑштарма май памалла. Конституцие улшӑнусем кӗртессипе сасӑлав иртнӗ тапхӑртах ял-хуласем 100 000 тенкӗпе мӗн тӑвассине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх 1873 вырӑнта хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Нумай ҫӗрте ача-пӑча лапамӗ хатӗрлеме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫакӑ пур проектӑн 30 ытла проценчӗ. Палӑксемпе стеллӑсем вырнаҫтарас шухӑшлисем те пур. Вырӑнти культура ҫуртне йӗркене кӗртессипе те тимлет ял ҫынни. Утӑ уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пур ял тӑрӑхӗн те хӑйсем патӗнче суйласа илнӗ проектсене республикӑри ял хуҫалӑх министерствине тишкерме ҫитермелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхӗнчи ялсенче пурӑнакансем те хӑйсене мӗн кирлине палӑртнӑ. Октябрьскинче пулать пирӗн сценӑна крыша тӑвас пирки Кивӗ Тукайра пулать спортивная площадка, Хурӑньялта пулать спортивная и детская площадка, пӗрле иккӗш. Тупай Сӗмӗлӗнче памятник улӑштаратпӑр, Пукашра кӗпер тӑватпӑр, Акшикре спортивная площадка пулать, Истерекассинче урам освещение пулать. Ку, наверное, пӗрремӗш раз историнче пулчӗ ҫакӑн пек пӗрремӗш 100 000 кашни яла парас тени. Ытларах эпир ӗҫлетпӗр. Ҫав Минтранс укҫипе ҫулсем тӑватпӑр и инициативный бюджетеренпе халӑх мӗн тӑвасшӑн, ҫавна тӑватпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Иванова, Андрей Шоклев. Паян пирӗн пата хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑваш Енри тутарсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Ферид Гибатдинов ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тутарсем хӑй халӑхӗн паянхи чи маттур ывӑлӗсенчен пӗри тетчӗҫ. Тӑванла тутарсем кӑна та мар, ыттисемшӗн те тӗслӗх пулсаччӗ вӑл. Чӑвашпа хаваспах чӑвашла калаҫатчӗ, вырӑспа вырӑсла. Тӑван халӑхӗшӗн вара темӗн тума та хатӗрччӗ, тӑватчӗ те. Вӑл пуҫарнипе «Урмай маны», «Урмаел кӗввисем» ятпа тутар эстрадин тӗнче шайӗнчи уявӗ 25 ҫул ытла пулса пычӗ. Фарид Гибатдинов ертсе пынӑ Каҫалти ӳнер шкулӗн ҫитӗнӗвӗсем республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра мухтава тивӗҫрӗҫ. Халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине, тутар культурине аталантаракан мӗн чухлӗ ҫамрӑк ҫитӗнтерчӗ вӑл. Диля Камальдинова эпир кӗтетпӗр Комсомольский школа искусствине пӗр паталати пулса ӗҫлемелле. Вӑл ӗнтӗ, паллах, Урмаелне, тутар ачисене вӗрентмелле вӗрентме. Чӑваш Ен тата Тутарстан культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Республикӑри мӑсӑльмансен пӗрлӗхӗн ертӳҫин ҫумӗ. 60 ҫула ҫитсе пурнӑҫ тути-масине астивсе пысӑк ӑсталӑх пухнӑ, халӑхсен туслӑхӗн хакне пӗлсе ҫитнӗ ҫын. Тӑвас тени тата та нумайччӗ унӑн. Хӑй кураймарӗ пулин те унӑн вӗренекенӗсем Фарид Гибатдиновӑн мал ӗмӗтне, шухӑш-тӗллевне пурнӑҫа кӗртӗҫ-ха. Конституцие улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе йӗркеленӗ сасӑлава ирттерме Чӑваш Республикинче 9000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен хушшинче ҫак кунсенче коронавирус ернӗ тӗслӗх пулман. Анчах сывлӑхӗсене хӗрхенмесӗр ҫак тивӗҫе пурнӑҫланӑшӑн вӗсене хушма 5000 тенкӗпе хавхалантарма йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки паян тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтерчӗ. Республикӑра пӗр суйлав кампанийӗ тепринпе улшӑнать. Халӗ республика авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртекен суйлава хатӗрленет. Чӑваш Ен ун чухне республика пуҫлӑхне тата мӗнпур муниципалитет депутачӗсене суйлӗ. Республика ертӳҫин пуканӗшӗн хальлӗхе 8 кандидат тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне партисем тӑратнӑ, тӑваттӑшӗ хӑйсем тӗллӗн. Иккӗмӗшӗсен кандидат пулнине ҫирӗплетес тесен депутатсен сассисене ҫеҫ мар, халӑх сассисене те пухмалла. Кашни кандидатӑн 4630. 32 сасӑ пухмалла. Кӑҫалтан Чӑваш Республикинче ҫакна электронлӑ майпа та тума май пур. Ҫакна валли патшалӑх порталӗсен сайтне кӗмелле. Хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнакан 4 ҫынран хальлӗхе иккӗшӗ, Олег Николаевпа Андрей Ильдеменов, ҫакӑн пек сасӑсем пухма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен пухмалли мӗнпур сасӑсен 25%-не электронлӑ майпа пуҫтарма юрать. Республикӑра пурӑнакансем вара икӗ кандидатшӑн хӑйсен сассине пама пултараҫҫӗ. Пӗр ҫын кандидатшӑн хут ҫинче те электронлӑ майпа та алӑ пуссан ун пӗр сассине ҫеҫ йышӑнӗҫ. Кандидатсен сасӑсене утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пуҫтарса ҫитермелле. Пархатарлӑ ӗҫшӗн пысӑк чыс. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе Чӑваш Енри икӗ тухтӑра кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Пирогов орденӗпе чысланӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑра тӑрӑшакан Сергей Ефимов. 35 ҫул сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хурать Сергей Ефимов. Хальхи тапхӑрта вӑл ертсе пыракан инфекци уйрӑмӗ ковид-19 вируспа аптӑраннисене сыватать. Сергей Витальевич ҫинче уйрӑмах пысӑк яваплӑх. Вӑл республикӑри кӑшӑллӑ чирпе кӗрешекен сыватмӑшсен ӗҫне йӗркелесе килӗштерсе пырать. Шурӑ халатлӑ ӗҫтешӗсене кирлӗ те паха канаш сӗнӳ парать. Ӗҫри тивӗҫе пурнӑҫланӑ май хамӑн сывлӑхшӑн мар, манӑн ҫывӑх ҫынсемшӗн, ҫемьешӗн пӑшӑрханатӑп, пӗлтерет вӑл. Раҫҫей шайӗнчи орденпа чыслани кӗтмен парне пулнӑ тухтӑршӑн. Пархатарлӑ ӗҫшӗн ҫапларах тав тунине хаяр амакпа кӗрешекен кашни медицина ӗҫченӗ илме тивӗҫлӗ, тесе шухӑшлать вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Юрий Марков. Шӑрӑх пуҫланчӗ ҫеҫ пулин те ҫак кунсенче республикӑра икӗ ҫын путса вилнӗ. Пӗри Вӑрмар районӗнче, тепри Ҫӗнӗ Шупашкарта. Пӗтӗмпе вара кӑҫал 11 ҫын шывра путнӑ. Вӗсенчен 7-шӗ ҫуллахи тапхӑрта шар курнӑ. Шӑрӑх кунсенче кашниех шыв патне туртӑнать, анчах асӑрхануллӑ пулмаллине пурте шута илмеҫҫӗ. Шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркине кашниех пӗлмелле кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Путнин сӑлтавӗсем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни, ӳсӗрле пулни, вӑй-хала тӗрӗс хакламанни. Ачасем вара аслисем кирлӗ пек асӑрхаса тӑманнипе инкеке лекеҫҫӗ. Шӑрӑх та хӗвеллӗ кунсем савӑнӑҫ ҫеҫ парнелеччӗр тесен шыв объекчӗсем ҫинче тимлӗ пулӑр. Чи лайӑххисем республикӑри аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен вӗренсе тухакан чи хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксене палӑртасси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Акӑ паян вӗренӳ вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ яш-кӗрӗме Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен 511 студент куҫӑмлӑ майпа вӗренсе тухать. Вӗсенчен 90-шӗ ҫеҫ чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ҫак чыса вӗренӳ тапхӑрӗнчех наукӑра, спортра, культура тата общество ӗҫӗнче хастар пулнӑ яш-кӗрӗм тивӗҫнӗ. Сирӗн шухӑшӑрсемпе ӗмӗтӗрсене республикӑри шкулсенче хапӑл пулӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев ҫамрӑксене саламланӑ май. Университет мухтавӗ пулса тӑнӑ яш-кӗрӗмтен чылайӑшӗ вара тӑван тӑрӑхрах вӑй хурас ӗмӗтлӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн республикӑрах юласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн республикӑрах кирлӗ ҫын пулать. Республикӑра ман шутпа ман пек ҫынсем кирлӗ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакан кашни ҫамрӑка малашлӑхра ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ, ҫӗнӗ тӗллевсем кӗтӗҫ. Ҫапах студент вӑхӑчӗ вӗсен асӗнче яланлӑхах тӑрса юлӗ. Ой, университетри ҫулсем питӗ асра юлчӗҫ. Тӗрлӗ мероприятисене кайса куртӑм. Сочине КВН фестивальне те кайса килсе куртӑм. Тӗрлӗрен спортпа мероприятисене хутшӑнса призовой местӑсем те нумай илтӗмӗр. Эпӗ халь физкультурӑпа технологи специалисчӗ пулап. Малашлӑхре вара ҫав специальноҫпех кайса ӗҫлесшӗн. Ӗнерхи студентсем паянтан аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем. Ҫак савӑнӑҫлӑ уявра вӗрентекенсемпе сумлӑ хӑнасен ырӑ сунса каланӑ канаш-сӗнӗвӗ вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче пулӑшса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.